dhusa, malanggar atoran Ghustè sè kobâsa. Nyamana manossa kabbhi toman andi'. Tokang ngarè' andi' dhusana bhânten? Mon bilân orèng ngarè' ngangghuy brunang rebbhâna paddhâng, mon mangkèn jhâmanna bâk maju, kadhâng ngarè' ngèbâ sak rebbhâna saparona ngèbâ bâtè mon tatangghâna èosong. Dhâghâng andi' dhusana bhânten? Tèmbhângan èkorangè, ajhuwâl bhârâng ta' toman bâdâ sè nabâr, èkabâlâ marè tabâr sabâriyâ. Pamarènta andi' dhusana bhânten? Ta' osa dhâddhi Pa' Camat, dhâng-kadhâng ghun dhâddhi RT RW, soro adu'um. Bâsa kalabân arassa jherrâ tor kasta bân adhinggâllâ sadhâjâ kalakowan, sadhâjâ kakalèrowan sè nyebbhâbbhâghi dhusa. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah. Rabbi zidna ilman wa waffiqna. Pun. Ghâ-moghâ dhusa kaulâ sampèyan sapora sareng Allah. Allahumma. Nèka tarètan pamator bhâdhân kaulâ, kalau ada yang benar, moghâ-moghâ bâdâ barokah manfaata. Amin. Allahumma. Mon bâdâ sè sala karna kabudhuwân kacangkolangan dhân kaulâ, kaulâ nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Torè adu'a areng-sareng. Moghâ-moghâ èlmo sè molaè ghellâ' èatorraghi sareng Habib bân para kèyaè sè laèn dhâddhi èlmo barokah manfaat. Allahumma. Moghâ-moghâ kalabân pangajiyân nèka, kalabân barokana ngajhi èlmona Allah areng-sareng, adzikir areng-sareng è majlis ka'dinto, hajat-hajat kaulâ bân panjhennengngan sè saè èkabullaghi sareng Allah. Allahumma. Hajat-hajat kaulâ bân panjhennengngan sebbhut dhibi' è atèna masing-masing. Niyatan kaulâ sampèyan sè bhâghus, pangaterro kaulâ sampèyan sè saè, karettek kaulâ sampèyan sè mapan, hajat-hajat kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ kalabân barokana ngajhi, barokana majlis ta'lim, barokana apolong sareng para ulama, para habaib, barokana dzikir, barokana majlis dzikir è malem samangkèn, moghâ-moghâ èkabullaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya adimas sultan, ya qadimal ihsan, ya daiman ni'am, ya katsiral judi, ya wasi'al ata. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir, ya jabira kulli kasir, ya mughniya kulli faqir, ya ma'mana kulli khaif, ya sahiba kulli farid, ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, hajatuna ilaika katsir, wa anta alimun biha wa basir, yassir lana kulla asir, fataysirul asir alaika yasir, wa nas'aluka at-taysir wal mu'afata fid din wad dunya wal akhirah. Yassir lana umurana, yassir lana umurana, yassir lana umurana, balligh maqasidana, balligh maqasidana, balligh maqasidana. Hassil muradana, hassil muradana, hassil muradana, iqdi hawaijana, iqdi hawaijana, tammim raja'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allif baina qulubina, Allahumma allif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam. Allahumma akhtim lana, ya Allah, Allahumma akhtim bil khairati ajalana. Allahumma akhtim bil khairati ajalana, wakhtim, ya Allah, wakhtimna, wakhtim kalamana, ya Allah, biqauli la ilaha illallah. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina قول لا إله إلا الله. اللهم اختم بالخيرات آجالنا، وحقق بفضلك آمالنا، وسهل لبلوغ رضاك سبلنا، وحسن في جميع الأحوال أعمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيشة الأبرار، واصرف عنا كيد الفجار وشر الأشرار، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من عذاب النار، برحمتك يا عليم يا ستار، يا قوي يا قهار، يا عزيز يا جبار، يا مكور الليل على النهار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سننه وآثاره وسار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ka'dinto pamator kaulâ, korang lebbina nyo'on pangapora. هدانا الله وإياكم أجمعين، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah, para hadirin yang berbahagia, ceramah agama yang terakhir yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Abdullah Hasyim dari Jember. Kepada beliau disampaikan jazakumullah khairan katsira. Hadirin yang berbahagia, لما تلاقي الجد في إيده حفيده، والناحية التانية سبحة في إيده. لما تلاقي الجد في إيده حفيده، والناحية التانية سبحة في إيده. الطفل في عينه بريء، وفي وشه إحساس بريء، لسه جايب جلابيته النهارده. وبينده وسط الطريق ويقول له: "يا جدو"، ويمسك إيده ويشده ويقول له: "أنا عايز أتوضى". ويقول له: "يلا نصلي العصر". يبقى انت أكيد، أكيد في مصر. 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 لما تلاقي الكنيسة جوها دافي وأصيل، وكل ركن فيها شاهد عالتاريخ. لما تلاقي الكنيسة جوها دافي وأصيل، وكل ركن فيها شاهد عالتاريخ. هنا المسيح والعذراء عاشوا بالسنين، وسط ناسها وأهلها الطيبين. هنا المسيح والعذراء عاشوا بالسنين، وسط ناسها وأهلها الطيبين. ده كلام جرجس وعم نصر. ويبقى انت أكيد، أكيد في مصر. ويبقى انت أكيد، أكيد في مصر. يبقى انت أكيد، أكيد في مصر. وتلاقي في جرحك ألف عين باكية عليك، وتلاقي في فرحك زغاريت وزينة من حواليك. لما تلاقي في جرحك ألف عين باكية عليك، وتلاقي في فرحك زغاريت وزينة من حواليك. وبيتك البسيط يتحول قصر، والخير جواه مالوش حصر. وبيتك البسيط يتحول قصر، والخير جواه.